ajang tersebut, yakni pada tahun 1977, 1986, dan yang terakhir pada tahun 1989. Usai itu, timnas putri tak pernah Man berhasil kita meraih bersempat prestasi ngorok di punya. ajang Apa yang tarawih? Aw, banyak tuting ngorok tak. Jadi saatnya timnas putri Indonesia bangkit dan meraih kemenangan. Saya kira ngorok nyawa.